Ithumwui khangachā khokharumwui kazat chieina aja hi kateokha khangatei leihaokida yaruibingli teokha hāngkhami kha leike. Khangachāva pulpit hili marāranglakha ithumwui pulpit hymn chi sā jine. Kha ajava laa pānrida sāhailaga, Bible pālaga, chiwui thili, ina hili rākakāne. Maram hi khaleine. Khiwui vang khala jiakha Bible tui kapā eina Bible khalat kashok hi mangalākpaimane. Ani hi preikharni kathāne. Arui ina hili nathumli shākhi sāki kaji hi Bible wui eina kashokne. Chieina Bible kapā chieina hanphutli kālaga tui khamatui ngachai chili khangatei marāpai jine. Preikharniwui ngachaili khangatei marākapai thāda Bible kapā eina arui hili kālaga lecture kasā hili ngarakli khikha marāpai jine. Chi khilawui khokharumwui theology chihaorali, chi akhane chi. Kha ishiwui Tangkhulli thāda ngateida kasā chila, thāda ithumna sārāhaokida kasāhaora, pera maleimane, masāpaimane kaji maningmane. Kha thāda kashap eina tangda Bible kapā eina hanphutli kālaga lecture kasāwui marak hili khikha makharā phāmei, thāda akha sāda pamkahai china, khalei china phāmei kaji. Maram akha pava, Bible hi pāhailaga laa sālui, chiwui thili ina kālui jiakha, malaikahai ngavā china, Bible chi khi pā, athang chi khi khararchan khala chang, khi tui khala chang chang, chieina hili kākahāng chieina khanganā chi mangasunluipai chi akha ngavā china. Mikumo hi ithumwui memory hi mathālāk kahai maningthukida. Chiwui vang eina thāda Bible kapā eina pao kaphā kashok hi thāda ngarumda khalei phāi chi, chiwui vangna chi. Yaruibingli kha ramshong ithumna khareli sāsāda sāsālala chi nguiya kaji maningmane. Kha hithākha arui ithumna sāda khalei phāmeilapai kaji hi kahāngne. Arui khangatei church shongva Bible tui kapā atam tharan hili yarui hina nganinglaga nganā jine. Khiwui vang khala jiakha Bible tui hi Varivarāwui tuine. Chieina Bible tui kapā atam tharan chiliya Varivarāna ithumli khararchan sāda khaleine. Minister akhana nali rālaga tui hāngsi jiakha na pamlaga manganāmara. Ana tui kahāng atam tharan chili na nganingkāra. Kha mataimeithui kaji Prohona ithumli awui tui rākahāng atam tharan chili ithum khayākashi eina nganingkakā hi darkar sālākida church kaikhaliya Bible kapā atam tharan hili mina nganingkāda nganāya. Kha pera maleimane, ithumwui shongla mazatnakha pera maleimane chi. Athang ina Advent wui maramli kha hānghaira. Advent kajiwui kakhalat hiva khangarai kala rārāda khalei kajine. Matailāk eina tui khani hi. Khangarai, rārāda khalei. Rārāda khalei pa chili khangarai. Rārāda khalei pa chi khipāda? Jishu Khrista. Ali khangarai chili Advent kahone. Kala rārāda khalei Jishu Khristali kathāda ngaraira, ithum hāngphatda ngaraira. Kajipawa rārāda khalei pa hiya tharmathenglāk kahaiya Varivarāne. Ithum khamakhao wuklung eina ali masamphangpaimara. Chieina ali ngaraida khalei atam tharan hili ithum hāngkaphat hi darkar sāi. Chieina mi kaikhana Advent wui atam hili fasting kakhui hi sālāke. Kha ithum chi sāsera chi kaji maningmane. Kala rārāda khalei pali khangarai hi kachihānwui ningai eina ngarai, ningai eina ngarai kajine. Khangachee khangachāmwui maningla. Kha rārāda khalei pa hiya ili somi kahai, khavaiwui vang kharāne kaji theihaokida kachihānwui lungli ngarai kajine. Athang hānghaira. Advent Sundays mati leiya. Christmas wui mamangli Sundays mati kharā chili Advent Sundays kahone. Khare Sunday, aja Sunday hili ithumna khipāli ngaraikhala kha Jishu Khristali khangaraine. Khangarai hi a khani kakhane rālui kaji chipāli khangaraine. Rārāda khalei Sunday kathum chiliya, ana Christmas thang pharā kaji chili khangaraine chi chi. Ishiwui Vareshiwui khangachā athishurda ajawui eina thuilaga first Advent Sunday eina phoklaga ithum carol zatpai kahaine. Kala ithumwui khokharum laali zangda khalei Christmas wui laa hi sāpai phok kahaine. Aja eina thuilaga. Khangachāva hiwui mamangli masāmane. Khangachāwui, achuwui Sunday mamangli carol hi mazatmana. Kha achuwui Sunday eina carol zatpahaira, kala Christmas wui laabingna sāpahaira. Iramshongva Christmas khangarai hi mangarai raranthu kida thāda Christmas wui laa hila hiwui mamangli sākahaila lei, pera maleimana, hithāda masāpaimana kaji maningmana, kha thāda zatkhanā chi thāda kahāngmei. Kala ithumwui shong akha zatnālāk kahai, arui atam hitharan hili Advent Christmas da kahāng akha lei. Chi ithumwui shongmangli kashin kho jipa chi Advent Christmas kaji hi. Okathuili Advent Christmas kaho maleimana. Advent season, Advent atam kaji leiya. Kha Advent Christmas kajiya maleimana. Kha ishiwui North East li leida khalei mi kachungchang hina, arui Christmas marāranglakha Christmas lumshilao kasā chili Advent Christmas da ithumna shichinlāka. Da Advent atamli Christmas khamayon ngasāhaokida Advent Christmas da ithumna thāda phoksang kahaira. Kha okathuiwui khangachā calendar li Advent Christmas kaji hi malei china. Advent season na lei. Ithumwui ngachaili akhana Advance Christmas da leida lei. Christmas a iya iramli kahaora, chieina Imphalli pamda khalei ngasotnaobing eina ithum rilāk eina Christmas sāngarumhaosa da Advance Christmas da ithum khamayonla lei. Chieina Advance Christmas eina Advent Christmas chi ithum thāda ngarumkahai zatna. Kha ina kahāng thāda Advent Christmas chi okathuili maleimana, kha ishi Tangkhulnaona shichin kaji kala thāda pera maleimana, kha kashi kachin chili phap tālu. Okathui khangateili Advent Christmas kaji maleimana, kha ishi Tangkhulnaona thāda kashichinna kaji hi pa chi phap tāmilu. Akhana Advance Christmas jihaiakha program li Advance Christmas kakhui atam tharan chili advance past tense. Chieina Advance Christmas da kapi kajina, Advance, ADVANC pa eina maningngaila chang, D eina vātang kajina chang. Maningakha kakhalat chi ngatei china. Akhana verb eina zatakha, akhapana D da zangkahai chieina zatakha ngatei china. Chieina nathum lairik kapābingna Oxford Dictionary hila, Oxford Advanced Dictionary da hāngda, D zangda, yang. Chieina athum ithumwui Christmas hila Advanced Christmas da ithumwui program li chithāda kapira. D mazanglaga kapi chi, chi kakhalat mashokmara jipa chi. Arui Advent atam hili, kala aja Advent Sunday khare hili ithumna kachihān eina khi ngaraikhala jiakha Jishu Khristawui kakhane kharāpa chili khangaraina. Hiwui rāda khalei Sunday kathum chiliya, a rāpharā kajili khangaraina. Kha ajawui khare Sunday hiliya, a okathuili latrālui kaji chili ithumna khangaraina. Chiwui vang eina athang ithum Bible tuipamli pākashok chi chang, miwui naomayara kharāwui maramli pākashok chi, chi pāshok kahaina. Jishuna a marāranglakha hithāda shokra kaji hi hāngkahai ithumna athang chi pākhui. Athang Bible li zangda khalei a marāranglakha hithāda rāshokra kaji hiya, Bible kathembingna hāngda hi Jerusalemli rāshokki kajili kahānglapai da hāngda lei. Jerusalemli rāshokki kaji khikhala jiakha, Jishu Khrista thihailaga zingkum 40 shukha rālaga chili Romewui sorkarna Jerusalem keinungli rai rāthālaga, khiwui vangla jiakha Jihudibingna Rome sorkarli ngakaishi haowa, rai ngarar haowa. Chieina Romewui shipaibingna rālaga Jerusalemli kuimarai hailaga, Jerusalem chili maithot haowa, matailāk eina Jerusalemwui khorumshim chi, chi sākazam haowa. Chiwui eina thuilaga aja rāshungda Jerusalemwui khorumshim hi masākāluimana. Chi chakshilāk kahaiya, khananglāk kahaiya experience na, arui Jihudibingwui vanga. Chithāhaokida Jihudibingwui vanga Jerusalemwui khorumshim shimānkahai hi mirin shimānkahai kathāna. Chiwui vang eina Jishuna rimeithuida kahāng chi chili kahānglapai. Chithāda kula kashi marāranglaga hithāda shokra kho kaji hi ana kahānglapai kaji hi athumna Bible kathembingna shitsanga. Kazingramli zimik kachāng sirā hili tekhamatei khangachee khangacham ot shokra da Jishuna hānghaida lei. Jishuwui atamli thihailaga, huna khaleilaga chili ringkasā mi akha, Jihudinao akha Josephus da, a hi lairik akha kapi mina. A hiya Jerusalemli rākakai atam tharan chili ringsai. Chieina ana mik eina thei china khi kathāda shokkhala kaji chi. Awuna ana lairik kapikahai chili hithāda kapihaida lei. Jerusalem hi makairanglakha, Jerusalem hi mashimānranglakha, Jerusalemwui mi hi kachungkha chili thihaowa, kaikhawui tukkhuilaga Rome keinungli khuivāhaowa. Chi marāshokranglakha, khi mamei rāshokkhala kaji ana awui lairikli kapihaida lei. Ana hāngda Jerusalemwui keinungwui tung chili sirā hi ngayā shong shokda khalei sirā hi raikhaiwui maong eina rāchui Jerusalemwui tungli da hāngda lei. Kala ithumna ngayā shong yangakha sirā mei chuilaga hithāda kazat chi, shapshi chiwui eina comet kaho chi. Atam chitharan rai chi marāchao changranglakha comet hi kachāng akha shukawui vang ngayā kachida thāda paizata da Josephus na awui lairik kapili chithāda sanghaida lei. Chili langmeida mi kaikhana kazingramli yangkā atam tharan chili raiwui sigui gari kazat chi theiya. Kala raimibingna Jerusalemwui keinung hili kuimareida leida khalei chi theiya kajina, vision wui eina hi chang, vision na kathei mibingna rāshokda khaleina. Kala phanit akha atam hitharan hili Jerusalemwui khorumshim tharmatheng mathui kaji apam chili ngathor pung 3 tangmang tingkahai atam tharan chili kalikha kathā horchamri kahai akha rālaga pungkhai shukha tharmatheng lākkahai apam chili horpamma da hāngda lei. Kala Jerusalemwui zimiksho shong khalei, khorumshimwui zimiksho shong leida khalei khamong, mari eina kasā khamong, mari eina sāphin kahai kapijana sāphin kahai khamong, mi makuna namlaga kasho khamong chi, phanit sāda khalei atam ngayā chithang chi akhalatta aningkhan eina thāda shohaowa da Josephus na chithāda kapihaida khaleina. Kala ana kapihaida khalei hi, atam chitharan Roman wui historian akha Tacitus da leisai. Anala kapihaida khaleina. Tacitus hi shitkasang mi maningmana, Jehudi mi maningmana, awui mashitkasang mina. Kha anala awui lairikli Jerusalemli rai masāranglaga hikathā hi rāshoka kaji hi awui lairikli Tacitus nala kapihaida leida khaleina. Chieina Jerusalem hi mashimānranglakha kazingramli tekhamatei ot hi kachungkhava rākashoka, rāshokkahai zatna. Chieina Jerusalemli khayuiya general, Rome wui general Titus. Titus hina Jerusalemli yuikhuikahai atam tharan chili, ali khayuiya kuihon chi khami atam tharan chili ana makhuimana da hānga. Awui khayuiya kuihon chi. Khiwuivang khala jiakha Titus na hithāda hānga ji, aja Jerusalemli ina khayui hi iwui pangshap eina khayui maningmana, kha ili Jehudibingwui Varivara china athumli bichar sākhavaiwui sāda, instrument sāda shichinlaga ili yuikhangasakna. Iwui themsak, iwui pangshap eina ina Jerusalemli khayui maningmana chi, chihaokida ana awui khayui kuihon chi makhuimana da ithumna pao thāda samphanga. Chi kachangchangda rāshoka. Jerusalem keinung chi shimānhaowa. Kala Jerusalemwui khorum chi shim chi mei eina thottālaga shimānhaowa. Ara ithumwui atamliya, ithum hi Jishu Khrista kharā hi ngaraida khaleina, latluida kharā hi. Ithumwui atamliya kazingramli hithāda rāshoka, vision thei kaji hi ithum kachungchangna katheiya maleithura. Kha akha khaniya lei jina, ithumwui atamlila. Josephus wui atamli ana kazingramli yangkālaga rai sigui, raimi leida khalei ithumna thāda matheisālala, kazingramli otshok amahā shokda khalei jihaorali, shokda khalei ithum atamlila thāda leida khaleina. Aruiwui America li NASA pāshina, arui rocket chihokāda khaleiwui Department kala America wui Air Force, aeroplane thaoda khalei bingwui pilot bingna kahāng khalei masāngrang kaji, zingkum khani kathumwui mamangna rāshok kahai, athum plane thaoda khalei atam tharan chili athumna kazingramli makathei ot paizatda khalei chi athumna athumwui radar li, athumwui camera li jihaoli tukhui kahai, kala athumna athumwui amik eina katheila leida khaleina. Chili paizatda khalei, horlaga paizatda khaleibing chi mikumona semkashapa maningmana da hāngda lei. Pilot bing china, scientist bingna. Khiwui vangla jiakha speed chi thaklāk eina zatda khalei. Mikumona chiyākha speed zatkashapa plane, rocket masemkārang da hāngda lei. Kala chi paikazat chiya, hithāda paizatlaga azing tāra jiakha mikumowui plane na kha paizatlaga azing tāra khangai rona eina hithāda ngareitā kajina hithāda. Hithāda ngairona eina ngareitā kajina. Kha athumna, athumwui camera li tukakhui khikhala chi paikazat chiya, hithāda thaklāk eina zatlaga ngalāngda hithāda tai chi. Chi mikumona semkashap rocket car maningmana, hithāda zatlaga ngalāngda hithāda angle eina katā chi chang, azingli katā chi. Hikathā rocket semkashap hi ithum mikumona maleiranga da athumna kahāngna chi. Ithumwui atamlila kachungkha matheisālala, thāda science jihaora lei chang, amahā hi khalei leikahaina. Kala Jishu Khrista rārā lei kajipawa mina kahāng hi kachungkha leipapamhaira. Zingkum 500 mamang eina hāngkahaina rārā lei, rārā lei kaji chang. Kala hithang rāra, hi tarik thang, zimiksho hithang rāra kajila kahāng kachungkha lei, kha marāshoklākranga. Ithumwui atamlila May tarik 21, 2011 lila, Pastor akha Harold Camping da, anala May 21, 2011 li Jishu Khrista rāra da phonghaisai, kha marāthui. Mizoramli kum 29 mamangli, thumrāshokhaira. Chi mamangli Pastor akhana Jishu Khrista rāhaora, chieina nathumwui shim thongthang otbing chi horserhaolu, ithum kaphungli vāngaraisa da, awui church member bingna athumwui shim otbing chi horserhailaga kaphungli vāngarai kha Jishu Khrista marāthui. Jishu Khrista hithang rāra kajiwui hiya khipākha matheimana. Jishu Khrista amashānala kahāngna, inala matheimana, kazingraonala matheimana, Avāmangna katheina, i karān halatrungra khala kaji hi ana hānghaida lei. Chieina Jishu Khristana aja ithumwui Luke wui lairik eina ithumli hāngda khaleipa hiya, i karān rāra khala da angka masāpamlu. Hi kumli, hi kachāngli, da chithāda angka masāpamlu, chi nathumwui ot maningmana. Kha nathumwui otpawa, i marāranglakha nathum kathāda okthuira khala kajipa chi nathum chukmajālu kajina. Karān rāra khala kajipa chi, chipa chi eina kui masālu. Kha marāranglakha, marāchaoranglakha nathum kathāda okthuira khala kaji hi nathum chukmajālu kajina. Aja hi Advent, Sunday haokaphok hi khangarai atam hitharan hili, Jishu Khrista rā kaji, a chili ithumna kachihān kala ringkaphā eina ngaraisa kajina. Kachihān kala ringkaphā eina. Matailāk eina aja ithum ringphāphalungra, aja ishi church wui calendar li ningkashi Thanksgiving Sunday na. Ithumna kapo saikora ithum masamphangsālapai, kha Varivarali ithum ningshikhavai maram kachungkha leiya. Ithum mathālāk eina mik hi raklaga, ithumwui wuklung hi sholaga, ithumwui mirin hi kapeo yangsi chiya, Varivarali ithumna ningshikhavaiwui maram hi kachungkha leisāra. Ngathor eina thuilaga ngayā ithumna ningshihaira chili sālala thāda makummara. Kha ithumna morei mik zanghaokida makatheina. Ithumwui aja ngathor ithum hili church li karā kazip kashap hi Varivarawui sokhami lukhamashan eina kharā da. Khipāna thei, angayāna pihailaga mangakarthuili chila ngasālapai. Kha aja hili rāzangda khalei hi, khorumrumda khalei hi, Jishu Khristana nathumli leishiya, ithumli leishiya kajiwui amahā sāda ithum hili rāzangda khalei. Ithum hili rāzangda khaleibing hi phasā mathāda rāzangda khaleina. Ithum athang naoshinao akhavāwui vang phasāli katek kakai leihaokida awui vang seihā sāmida lei. Ithum phasā khamathā leida khalei atam tharan chila mikumo ithum hi phasā khamathāwui aman hi matheimada. Kha naoda, kali kasāda ithum hospital li phasā tek chaohailaga, kakhanang aku kahaka akhana ithumli rākatitlaga hospital li kapi atam tharan chili, ithum phasā khamathāwui aman kasak hi chili theirāra sāra. Chinese wui lairik kathema Confucius, Jishuwui marāranglaga okthui kasā, ana hithāda hānghaida leida. Phasā makhamathā mi chipa chinava akhamang ningchānga. Phasā khamathāmang ningchāng. Phasā makhamathā mi, phasā khamathābing china khangatei ningchāngsera. Phasā khamathā ithumbing hina lanla ningchānga, sarila ningchānga, lupāla ningchānga, kachungkha lei china. Kha phasā makhamathāpa chili hospital wui bed chili vālaga na khi ningchāngla da ngahānakha, gari ningchāngda mahānglākmara. Shim ningchāngda mahānglākmara. Kha iwui phasā khamathā hi ningchānga da hāngra sāra. Hi theikahaina, inala ajakum December, Christmas marāchaoranglakha Bangalore li ila Covid kazāda hospital li pida khalei apam tharan chili, iwui wuklungli ina ningkachāng hi khikha maleilui china. Iwui ningkachāngpava i karan raini khala kachimang chithāda raida khalei. Ithum phasā mathāda leida khalei hi ithum Varivarali ningshiphalungra. Hi ithum mamalaiphalungra. Ithum thangthangwui zākhavai leida khalei hi ithum ningshiphalungra. Mai nana shaikhangai han chi, chiya thangkachida masamphang sālapai. Kha thālala makhumthukida ithum Varivarali ningshiphalungra. Ithumli mida khalei, ithumli zat tara chāmimangda khalei Varivara chili ithum ningshiphalungra. Ithum luili, kaphungli pamlaga lui mavāmana, kha lui vālaga zat ithumli mizāda khalei, han kaphung eina khuitāmida khaleiya lui khavābing chili ithum ningshiphalungra. Achāva achuwui Thanksgiving hili luiwui eina heithei chi khuirālaga yarui mangāli hailaga, ithum mik eina theilaga Varivarali ningkashi chi chitheisa kajina. Achuwui, achukumwui kazāt hina ithumli teohak phanowuida chithāda masārarthura, kha khanaowa kumliya chikathā program Thanksgiving hi ithum thālāk eina khuikā khavai sāra. Chieina Varivarana nali mida khalei hi na paida makhuipaiphalungra. Zākhavai makhalei mi kachungkha lei china, ithumna kaphaningpava America hi kashāng apamna, chili thāda mi hi kashai khamangna phālāk eina leida lei da phaninga. Kha America lila naoshinaobing zat mathālāk eina makazā masamphangbing leida leida. Shimkhurla leida khaleina wo, America lila. Chieina ithum hili pamlaga, ithum thangkachida zākhavai, mangkhavai samphangda leiakha, ithum Varivarali ningkashi hi mamalaiphalungra. Kala matailāk eina na lan maleisālapai, paisa maleisālapai, gari maleisālapai, shim maleisālapai, kha nana Varivarali ningshi khavai maram akha lei. Khaksuida leida khalei maram. Laa kapida khalei pa china hāngda lei, khaksuida leida khalei mibing china Varivarali masotmilu da hāngda leida, laali zangda lei. Khaksuida leida khalei. Chithākha arui ithum hili pamda leilaga khaksuida leiakha Varivarali masotmiphalungra. Nana aja church li ot singlaga Varivarali ningshihaida makhuikāsai jilala, nawui wuklungli, nawui phasāli zangda khalei khaksui chiwui vang ithum Varivarali ningshiphalungra kaji hi ithum mamalaiphalungra. Jishuna miwui naomayara rākhara atam tharan chili, hithāda rāshokra da kahāng atam tharan chili, group khani khaida mi. Mashitkasangbing chiya ningtheng haora, ngacheenā haokida. Athum mirin hili mamashungthukida. Khamashunga Varivara chili samkaphang atam tharan chili, athumva mirin chi mamashungthukida, athum ningtheng haora, ngachee haora. Kha shitkasangbing, kui khangkālu, rimathānlu da hāngda Jishuna. Khiwui vangla jiakha, nawui ngatangkhami chi rārāda lei da hāngda khaleina. Ithum okathuili pamda leilaga mai progress la kachungkhala zatpapamhaira. Kha kashung chaoda ringphā kaji progress zat kajipawa Jishu latkharā atam tharan chili rāshokki kajina. Ithum phasā mathāya, doctor binglila ningshilāka, athumna ari phāshokmida, operation sāmida, ithum kazāt leisākha thāda athumna ngahānmiya, ningshilāka. Kha okathuili kazāda aruila leipapama. Ari leisai jilala. Kazāt maleilui kaji chiya, Jishu Khrista latkhui, latrākhalui atam tharan chili leira. Ithum Varivarana lumashanmida ot sāda ngalāngphaida shim leihaira, ngayin khavai. Kha ithumwui manglāli ngasām khavai kajiya, leichao kajiya, majiranga, ithumwui wuklungli. Ithumwui Varivarana lumashanda Pettigrew na katam kashi hi khuirāda ithum BA tamkuphaira, MA tamkuphaira, PhD kakhuila leihaira. Kha theikachao, theichao kahai kajipa hiya Jishu Khrista latkharāli leiluira. Paulna kahāng thāda arui ithum mamachā eina katheina. Kha ali samkaphang atam tharan chili tharzatri eina theihaora da hānga. Ma ithum thangthang phazā khavaiwui vang, luili, yāmguili, hanzat samphanga, kha akuna athumli makaida lei. Hanzat mashimānlui kajipa chiya, tharzatri eina zā kajipa chiya, Jishu Khrista kharā atam tharan chili rāsāra. Aja ithumna ngaraida khalei Jishu Khrista hili ringkaphā kachihān eina ithum ngaraisa. Naoshinaobingna ithum phaningungsa, ithum nganuida leilakha, ava avā office eina khaung chi ithum mathānlāk eina ngaraida. Ava eina avāna aja office eina unglaga khi khuiungminikhala, or makhuiungmilala, khikha makhuiungmilala, ava eina avāwui azak kathei chi shimkhur atam tharan chili, chiwui ringkaphā khamathān chi hāngkhavai maleimada. Ithumwui mirinla chi papamei, ara ithumwui avā hakmeithui kaji, avā meikhap kaji Jishu Khrista latrāluida leida khalei. Chili khangarai chi ithum mathānlāk eina, ringphālāk eina khangarai hi darkar sā chi. Ithum ali khangarai hiya, phātopli pamda khalei mi akha, a shokkhavai ningkhān samphang khavaiwui vang phātopli pamda khalei mi kathāna. Phātopli pamda khaleipa china akhalatta phātop eina mashokpaimana. Kha ali phātopwui eina kashokmi khavai mi akha rāphalungra. Khamong chi shokmi khavai, release order chi mikhavai mi akhana sāphalungra. Ama akhalatta mashokpaimana. Ithum okathui hili ringkaphāla ringphāda lei, kha ringphāchao khavai chiya, Jishu Khrista a mashārālaga ithumli chihomi khavai hi rārāda khaleina. Ithumwui atam Advent, ithum Tangkhul atamliya nathumla theihaira. Ara zimik hi teokha shumeihaira de. Ngayā hi sāngmeihaira de. Tangkhamang hina sāngmeihaira kajina. Ya? Kahor hina shumeihaira kajina. Chieina arui Advent atam hiliya ithum hi tangkhamangli khalei kathāna. Rārāda khalei kahor chili ithum ngaraida khaleina. Advent atam hiliya ithum ngachak yang eina kaphaning kailaga ngaraida khalei hi, ithumwui kachihān mi kaji Jishu Khrista chili ithum ngaraida khaleina. Jishu Khristana ithumli kahāngpava, mangacheelu, mathānlu kajina chi. Khangacheepa chiya, mashitkasangbing chiya, ngacheeda ngacheelu, kaja bichar rārāda lei nathumwui vang. Kha shitkasangabingwui vanga mangacheelu, kui khangkālu, kaja ngatangkhami atam chi rārāda lei jina. Aja Sunday hi ithumli Varivarana phaningung khangasakna. Ngatangkhami chi atam chi rārāda lei kajina. Nawui ngatangkhami atam chi kathā sānakhala i matheimana. Nawui seihā chi na ngahānkakā ngaraida khaleila? Nawui kaphaning kaihaokida, nawui ning ngaveng ngasakkida na ngaraida khaleila? Nawui manglāli khamā leihaokida ari neomi khavai ngaraida khaleila? Na ot phāda ot samphang khavai ngaraida khaleila? Matheimana. Kha ajawui Bible tuipamna shākhi sāda khalei, Jishu Khristana ithumli hāngda khaleipa chili, nawui khangarai chi aremma masāmara, kaja ngatangkhami chi rārāda lei kaji. Aja Sunday hina shākhi sāda, kala Jishu Khristana kahāng, okathui apuk apak kashimān sāhaora, kha iwui tui chi mashimānlākmara kaji. Jishu Khristawui tuina ithumli aja ringkathor hāngda khaleipa hiya, ngatangkhami chi rārāda lei jina. Mashoilākla rālākra. Varivarana somiranu nathumli. Khrista ithumwui mik hi rakngasakna. Ithumwui mik hi shoda lei, kha marakmana. Chieina rakngasaklaga nana ithumli somida khalei hi shānkhui theiranu. Kala nawui khokharumli zangkahai, shānlala makhuimara, chithākha nali somikahai chi shānlala makhuimara kaji hi theingasakmilu. Ningshi katheiya shimkhur, ningshi katheiya church, yur sāngasakmilu. Tangkhulnaobing hi Varivarā nali maningshi theisākha pheomilu. Kha Varivarā ithumli lukhamashanna aja Thanksgiving Sunday li phaningung ngasakmilaga ningshi katheiya miyur, church, shitkasangabing na sāngasakmilu kaji hi hāngda poda lei. Ningshilāk haira kajila Varivarā nali ithumli khamor mang eina maningla, wuklung manglā einala vaoshokmida lei kaji hi hāngngai. Kala ara ithumwui Advent atam hi haophokhaokida, nana ithumli ngashitmikahai thāda, ara kachihānwui lungli ithum nali ngaraida lei. Kala ithumwui kachihān hi ungshungmilāklu da nali seihā sāda. Prohona nathumli somiranu kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horāda nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāda awui chingri kahai chi nathum saikorali